Karbi Jutang Ahemtun Taralangso along pini Tirikam Amei singsi 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan chesik chedang pontanglo. Karbi ajutang jubat pindeng sumpot kejui kapathu heihui keraikom kapachan lapen somindar adang kapachethangji aphan Karbi Cultural Society thihek pen KCS pen 1974 aningkan pen kapangcheng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon pangchengsi Karbi ajutang jubat alangroi pan ponlo. Pining 2023 aningkan anke Karbi Riso Nimso Arong Aje arta ningkan 49 ahem kedunlo. Laso ateng 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan MLA Bidya Sing Engleng aphan meiphu lapen Karbi Anglong Autonomous Council toklang IEM Richard Tokbi aphan chunbang aphadeng patangsi ingtangkring Tirikam Amei singsi Thangthang 17 arni pen Taralangso Jutang Aklampi along Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan Tirikam Amei sing pontanglo. KCS ameiphu Chandra Sing Kro kachepahemphu pen Tirikam Amei keseng amei along Karbi Anglong tin akleng sarpo mate CEM Tuliram Ronghang, Chairman Raju Tisso pen chiklo, EM, MAC lapen jutang kachinghon abangphu abangphi atum chetongdun. Amei pen konsun bang bang ke pini Karbi Cultural Society tiripi atum nangdang kono. Kedamtang Karbi Riso Nimso Arong Aje Tirikam Amei kangni bom atum Bidya Sing Engleng akehai lapen Richard Tokbi akehai atum aphansi puthot ingdeng 49 laso Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphansi atum aphansi arpu dai pon pulo pusi, Karbi Cultural Society tiripi ameiphu pen tangdak ponlo, lasi chedon sar pensi chekroilo. Lapen ke akaprek kaprek a-sub committee atum aphan ke mo Tirikam Amei atum ingni pensi tangdak ponpo lapen pachini po pusi pini laso amei si kachingvai chana kaprek asai ingdeng ke ave. 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje karju katalon ponji aphan pini isi ingtangkring Tirikam Amei seng pon. Si labangso amei kedamtang aningkan 48 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje Tirikam Amei kachari pon atum le thotsi non kevangji 49 angdeng tebak chari pon. Athe nelitum Karbi Jutang Asong pen kadokave nelitum mathalo kedamtang aningkan an keklem kedam mesen lapen tangka maha amu kapata menjenglok ason kita kiki kekan pon. Nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kedam long ateng neli isi kangsam jingdo, ahin klem kekan. Alanglitum aphan labangso aning kachethe pensi puthot alanglitum aphan 49 angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje ningkan 2023 apharman ke alanglitum ahin pensi puthot chari pon. Sining khelo kadokave Karbi Anglong kami Karbi akhei ajutang jubat labangso kachinghon pen labangso puthot kevangji angdeng labangso Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangcherap nangchitun bidu sule nangpidun ko kuning khelo. Kardom. Sir, alohi sir. Mane tu chingvai bilang na chingvai dap. Si nelitum jasemet pen abang ke la non kevangji la sel talent mane kajisik pon. Lapen nang la 49 angdeng Arong Aje abang ke 49 Arong Aje abang ke la kevangji 2024 2024 aningkan labangso sel talent abangsi kajisik pon matlo. Labangso apharman si penang la 49 abang ke asontin amu klem kedam.